Гульня Заходняга Буга і Энергіі пачалася з перамог брастаўчан. У дзвюх першых партыях яны былі першымі. Здавалася б, яшчэ крыху, і трэцяе месца падапечным Аляксандра Веркоўскага забяспечана. Аднак услед рушыла чарада пройгрышаў. Барацьба скончылася з агульным лікам 3-2 на карысць гамяльчан. Здоровая злость коллектива, где-то недополучилось. Вот такой, немножко поддались своим вот этим негативным эмоциям. А так, ну, как есть, мы бились. Где-то я, конечно, вижу, что наши все-таки возрастные игроки, тяжеловато им было играть и две игры, потому что была и пауза большая в карьере. Но они молодцы, люди с характером. Другое дело, что, может быть, молодежь не выдерживает такой, ну, психонагрузки. Все-таки ребята матерые. Хотели выиграть. Вторую партию мы легко выиграли, думали, что все. А Гомель такая команда, и там такие игроки хорошие, что они не дали нам выиграть легко игру. Они завязали борьбу. Болельщики очень молодцы, поддержали. За першае месца змагаліся салігорскі «Шахцёр» і сталічны «Будаўнік». У выніку перамога за першымі з лікам 3-2. Ганна Буйкевіч, Анастасія Цыкун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».